أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Najangle kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, kova so kergja amen te ova taro umeti akale vozvišime verakoro. Kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, kova so kergja amen te ova taro umeti e Muhammedeskoro alejhi selam, taro umeti e masek Ramazaneskoro, taro umeti e Lejletul Kadreskoro. Kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, kova so uputingja amen ko poro vozvišimo dini, ačhal vozvišime idealija, te na bistra akala i tale bahtale momentija, te ana salavati hem selamija upral amaro primeri, učiteli, pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri familija, ashabija, hem upral sa okola kola so dživdingje akale vozvišime porukencar, hem akaja dunja na mukle nisar aver, osven sar muslimanja. Počitujme phralalen hem phenjalen. O Allahi Azze ve Dželle, palo celosno jekh berš, počastinela amen vozvišime divesencar hem rakencar, bereketlime divesencar hem rakencar, te kerel zoralo amari duša te ovel, strplivo amaro telo te čekorinel, em duhovno sar te bajrova. Adava i talo, phralalen, o divesa em o rakja taro masek Ramazani. Avela amenge o masek Ramazani ko vakti kote o muslimanska kalbija i tale mazumija akava da drom, sebepi ačhal odoleske so našti zajedničko te podelinen i bah e iftarengeri, i radost e teravijengeri. Sebepi ačhal i pandemija koja so astargja celo akava alemi. Odoleske pred sa te pošmina obratina amen ko amaro Jarači, amare dovaencar. A dikhindo amaro Jarači sikavgja amen deka i dova e postačeskeri i tali kabuli. Pa amari najbari dova ko akava mubarek masek i talo: O Allah, neka uštel i pandemija taro celo sumnal. Seko jekh koj talo nasvalo te sasljare ole. O Allah, iran amen ko toro drom, te ova istrajna em stabilna, em neka ovel amenge akava masek Ramazani preporod ačhal amaro nevo bijandibe ko toro drom. Mangle phralalen em phenjalen. Dodžakergjam da akava momenti o masek Ramazani. Masek Ramazani alo te osvetlinel amari duša, kova so mora te priznajna sijam sine celosno jekh berš ko gafleti taro Allahi Azze ve Dželle. Alo masek Ramazani te kerel amen posnažna te ova ko leskoro ibadeti. Sebepi ačhal amari istrajnost. Sebepi ačhal amare aktivna ibadetija so ka izvršina len ko akava masek Ramazani, o Allahi da pomožinela amen. Agjaar so ka phandel amenge o džehnemi, so ka phravel amenge o dženeti. Sebepi o muslimani so talo aktivno ko Allaheskoro drom. Odoleske, phralalen, o Allahi Azze ve Dželle ka naredinel amenge ko Kurani vakerindo: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ej tumen so pakjana ko Allahi, ko Muhammedi alejhi selam sar pejgamberi, preporučimo i talo tumenge o uruči sar talo preporučime narodonge angli tumende, za da te oven bogobojazni. Taro akava kuransko ajeti haljovaja deka o uruči nane novotarija taro vreme Muhammedeskoro alejhi selam. O uruči arakhaja le ko vakti Ademeskoro alejhi selam, Pa sa dži ko pejgamberija so ale dži ko Muhammed alejhi selam. No, mora te vakera deka o samo uruči ajve i talo različito tar peri leskeri originalno forma. O Allahi Azze ve Dželle sekaske dingja 30 dive te postinen. No, o jahudije, o denešna hristijanja, smeninge poro uruči em agjaar kerge mesto 30 te postinen 50 divesa. No mora te vakera deka koga alo farzi e muslimanenge te postinen o masek Ramazani, a ov alo dujto berš pali hidžra, ko prvo momenti, a phralalen em phenjalen, o muslimanja sine izložimo pomegju duj bukja: ili te postinen, ili pak fidja te platinen. Ko početok koga alo o ajeti ačhal uruči te ikerel pe, e muslimanenge agjaar sine preporučimo. Sa dži kote na objavisalo kuransko ajeti, em koj talo tumendar prisutno ko poro kher ko masek Ramazani, onda nek postinel. Em togaš ovela farzi, obaveza o muslimani te postinel taro imsak, em sa dži ko akšami. Odoleske akariga koga o Allahi Azze ve Dželle vakerela preporučimo i tumenge o uruči sar sine preporučime e manušenge anglal tumende, kerela pe lafi pejgamberi em narodi anglal o Muhammed alejhi selam. Za da ko kraj te vakerela amenge koja i tali i glavno cel, kola i tali i glavno destinacija ko uruči, so neli ajde but džene ka dikhe ka vakeren: A, pa me na sijum grešno, pa me na mudargjum, me nikaske bilačho kergjum, me mi duša i tali šukar, me poželinava e narodoske adava so ka mangav mange, no nane adija i cel. Na postojinela ki dunja nekoj bezgrešno. I cel tali taro uruči, leallekum tettekun. Te oven bogobojazna ko Allahi Azze ve Dželle. Ko akava masek dive te oven ko dživdipe, dživdipe melekongoro, te ličinen ličibe melekongoro, o melekja ni hana, ni pijena, ne prandingjovena, se tumen preku celo berš približinena tumen ko Allahi, agjaar so dujrona taro haramija, ama akana ko Ramazani sikavena: O Allah, ačhal toro mangipe, me sijum spremno duri o halali te žrtvujnav le so jekh edinstveno cel, samo mandar tu razija te ove. Koga sijam više akariga, phralalen, ko masek Ramazani, postavingjovela pe amenge o pučibe: Soja odlikujnela pe akava masek Ramazani? Soske talo amenge baro akava masek Ramazani? Soske amen o muslimanja trebela te ova poaktivna ko amare ibadetija, ko uručija prema o Allahi, za razlika taro javera masekija? But tale o sebepija, phrala em phene. Jekh taro sebepija ačhal o baripe akale masek Ramazaneskoro i talo sebepi so Allahi Azze ve Dželle objavingja o Kurani ko akava masek. So značinela adava? Pazin. Ako e Kuranea o Allahi Azze ve Dželle sebepi kergja o masek Ramazani te ovel najbaro masek taro 12 masekija. Ako Allahi Azze ve Dželle e Džebraile alejhi selam kergja le najbaro meleko, najmanglo meleko, soske? Sebepi ačhal o Kurani so angja le taro Allahi ko Muhammed alejhi selam. Ako i Lejletul Kadr tali najbari rat, sebepi deka o Allahi Azze ve Dželle počmingja te objavinel o Kurani ki adija rat, e make tuke o dževapi, musliman, te manglan baripe, te manglan rahati, te manglan sagija, prifatin o Kurani sar toro lil. Prifatin o Kurani navigacija tere dživdipnaskeri. Neslučajno taro alava e Kurani isi le but, na vikna pe samo el Kur'an. Tar leskoro alav talo er-ruh, so značinela talo duša. A i duša talo adava so kerela tu dživdo. Sar mangela o Allah te kerel tuke, ej manušea, Sar so bizo duša na sian dživdo, mangela te vakerel tuke bizo Kurani an tute nane dživdipe, tu sian mulo. A primetinea koga nekoj merela amendar, leskoro teni sar khandela? Togaš o sobe duri parfemi prskinaja. Soske? Odvojingja pi duša lestar. Puča li tut ko adava momenti koga sian dur taro Kurani? Sian dživdo ili taro mule ko Allahi? I odoleske odlika akale masek Ramazaneskoro, i talo Allahi objavingja o Kurani. Po taro odlike akale masekoskoro soj? O Allahi Azze ve Dželle phravela o udara e dženeteskere, phravela o udara e džehenemeskere. Adava o pejgamberi alejhi selam potvrdingja le amenge vakerindo: "Tuftehu ebvabul dženne ve tugliku ebvabul džehim." Phravgjona o udara e dženeteskere, a phanglona o udara e džehenemeskere. I odlika akale masek Ramazaneskoro i talo so ko akava masek phanglona o šejtanja. Soske? Te na keren tuke vesvesa, te na terinen tut ko bilačhipe. Ikljola amenge o pučibe. Ako ko akava masek phanglona o šejtanija, soske togaš ko masek Ramazani desingjovena ubistva, desingjovena haramija, desingjovena bilačhe bukja, so ka phena akari? Ko akava masek Ramazani, o glavno šejtani, o Iblisi, lanetullahi alejh, talo phanlo, no za razlika o potikne šejtanja, on tale mukle, em kerena vesvesa e manušenge. Phrala musliman, džan ko akava masek i odlika akale masek Ramazaneskoro, i talo so o ibadeti so kerea le ko akava masek, o farzija so kerea ko akava masek, sar na primer o namazija, sar na primer o uruči so kerea, na računinela pe tuke jekh. Jekh farzi so izvršinea, sar na primer jekh sabah namaz te kldine ko masek Ramazani, ko Allahi pišinela pe tuke sar 70 farzija. O sunetija so kldinea o sabaska ko masek Ramazani, o Allahi pišinela tuke sar farzi te izvršingjan van o masek Ramazani. Mukela li pe, phralalen, akava sniženje e ibadetengoro? Harica ibadetea but te dorese ko Allahi Azze ve Dželle? Odoleske, phralalen, o muslimani sigjarela, koristinela o masek Ramazani te približinel pe ko Allahi Azze ve Dželle raznone ibadetencar. Taro odlike akale masek Ramazaneskoro i talo, phralalen, so i dova teri sar postači tali prifatlimi ko Allahi Azze ve Dželle. Lisaimu davetun la tured. E postačeskeri dova i tali dova koja so na iringjovela. Džan ko akava masek o Allahi Azze ve Dželle dingja tut nekola bukja so averenge na dingja. Ko akava masek o Allahi Azze ve Dželle dingja tut o nefesi so lea, adava bilačho miris so ikljola tar to muj dodeka sian uručimo, ko Allahi Azze ve Dželle talo pomanglo, za razlika taro miski najšužo so sian tute manglo, agjaar talo manglo ko Allahi Azze ve Dželle. Ponadoriga, phrala musliman, o meleke tuke kerena dova sa džikote postinea. O dženeti ovela šužo ačhal tuke, teri dova o Allahi Azze ve Dželle kabuli kerela bez razlika ko kova momenti em ko kova način kerea la. Odoleske, phrala musliman, ako ajdive jekh trgovco, koga avela leske bereketlimi sezona, vašari, koga džanela talo adava vašari zoralo, isi but kjari, ov džala prethodno astarela bari tezga, em lela raznovrsno roba, phenela: Ako akana na ikalgjum moro trošako evendeske so adžikerela man, onda me kapitulacija kergjum. Odoleske, phrala musliman, trebela te haljove, o masek Ramazani talo sar toro vašari, ker teri tezga te ovel bari, nudin but roba, roba posteskeri, roba namazeskeri, roba zekjateskeri, sadakakeri, nasmevka ko toro muj, šukar toro ponašaj te ovel, akava i talo, phrala musliman, celokupno ibadeti so šaj te nudine ko akava masek Ramazan. Ponaodoriga, phrala musliman, soske trebela te postina, so korist isi amen taro postibe, inšallah, dži ki aver sredba. O Allah neka arakhel tumen, o Allah neka prifatnel tumaro ibadeti, tumaro ruči, em dikha amen, inšallah, ki aver prilika. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.